Lamo bana nyo kecek tadi wak disuruah kamari. Mano nyo yo? A few moments later. Ah, itu nyo. Samo siapo itu? Nelpon siapo nyo tu? Patuiklah ditelepon-telepon, indak aktif-aktif HP-nyo yo. Ternyata nyo manelpon urang ternyata. Aduh. Ndak lo maangkek-angkek doh. Masuk, masuk. Eh, ko nyo si Badia ko nyo tibo. Tadi ditelepon tadi bako nomor sibuk. Sorry, Ayang Beb. Ayang Beb, Ayang Beb. Urang manjua tanah tadi, murah tanah ko. Caliak HP ko, iyolah. Bako preso-preso lo HP abang, gai. Iyo tu, siapo ni telepon tadi tu? Ditelepon barakali ko, ditelepon-telepon ko. Ah, 25 panggilan tak terjawab mah, susah bana ditelepon.